Si nihin hi November nili ni si. US ram Indianapolis in si. Kei hi Salai Cung Lian Thang Khenglawt ka si. Ka hin tutan i biaruahnak ding kan van tuahmi hi Pu Van Ceu Uk si. Tulio Indianapolis USA ummi kha si. Atu hi cu kanmah vial political lei he pehtlai in ramchung ramleng kong kha biaruahnak kha kanmah vial kha tuah kan duh caah khan tutan hi biaruahnak kha kan van tuahmi kha si ko. Si tutan i biaruah kan van duhmi hi American election zong kha si lem loin Kawlram pumpi election 2020 November thla niriat ah an tuah dingmi ah khan si i atu ah hin cutin me zong kha zeimawzat nih an pek cang ti kha nan rak hmuh cio lai i Kawlram pumpi election kong ah khan kan bia van lut colh ko usih law a kum khatnak bik ah democracy sansan in te ko sih USDP nih a van tlaih top i Tingsing nih khan va kan hruai zapi nih kan hmuh kha si ko. A khoh hnihnak ah NLD nih an va kan hruai khakha si i atu a khoh thumnak election kha si tikah a khoh thumnak ah hin teh USDP nih maw a ṭha NLD nih maw ṭha si lo si le pawng sui ah kan ti la cu te khakha khuazei deuh ṭha timi kha nangmah pumpak in na hmuhnak ning te kha rak kan chim kho ta law. Si atu Kawlram thimnak tu November ni riat ah thimnak ah tuah ve ding si te atu i US ram thimnak bantuk mipi hi Kawlram mipi zong atu hi ka hmuh ning ah an lungthin ah a um ngai ti kha ka hmuh ka zumh ning a si. Cucaah cun tutan hi mipi zong nih vote thlak ning hi a tam ngai men lai tiah ka ruah. Zawtnak um ko bu ah American zong atu hi zawtnak um ko vote thlak hi kum dang nakin vote an thlak mi a tam ti si. Le Kawlram zong hi tukum hi vote thlak hi biatak tein mipi an ṭang lai tiah ruahnak zumhnak ka ngei. I tutan ah hin ahodah a tei lai timi kong pakhat van chim hmasa ka duh. Keimah ka hmuh ning mu ka palh khawh. Sinain tutan ah hin ka zoh tikah Kawlram ah cun party pahnih lawng kan um kan um tinak khan si. Tlangcung party te a fate kan um nang i Union national level in cun party pahnih lawng USDP le NLD khan si ko. Hi hna pahnih na hodah ai tei lai tiah cun a fiang ngai ko mi cu NLD na tei ko lai timi kha fiang ka zum. Zakhat ah zakhat NLD USDP hi cu an lak hmanh an tlawmpal hlan lio ah khan 5 10% hmanh an hmu bal lo tiah ka ruah. Le an tukum zong hi kum dang nakin tam an hmu hlei lai ti hi ka zum tuk lo. Sinain a si khomi tu cu tukum ah hin tlangcung party kan ti lai cu te miphun party tampi um hi hna hi anmah le an state cio ah an ṭhawng dih cang lai ti zumhnak ka nei. Le hi hna pawl hi zeitindah hi hna pawl hi NLD man a fonh lai, USDP man a fonh lai timi question tampi um tiah ka hmuhmi si. Le atu ah hin tlangcung party pawl ah hin align timi hmunkhat ai funmi phu phu li nan um. Tahchunhnak ah UBA ti bantuk mu Nationalities Brotherhood Federation ti bantuk pawl kha mu phu li an um. Kha khan 25 hai fun min um, hleikuai fun min um, phu hran hai fun min um. Kha khan Chinmi zong hi kan umnak ai khat dih hoi lo. Bu dangdang kan um ve. Le khan ha pawl hi an vote hi NLD hi cu hlan ah va seat 250 ma 300 hmanh hmu hlah selaw a dang tang cungmi pawl nih hin seat tam ngai an hmuh zongah khan ha vialte an hmuhmi le USDP le ralkap le an seat hi fonh lawng ah hin NLD an tei kho an tei kho hnga maw ti kha a um. Sinain pakhat um rihmi cu hi vialte phu li ai fonhmi hna le USDP hi an ṭangṭi hrim lai lo timi zakhat ah zakhat zum. Cucaah cun tu kat ah hin zeitin hmanh NLD nih tlawmte tlawm deuh zahnihnak zahnih hrawnghrang a hmuh man ah hin NLD nih president thim kho rih ko lai ti zumhnak ka nei. A ruang cu USDP le tlangcungmi hi an zate an fonh kho hrim lai lo. An fonh khawh belte hra si le NLD hi an tei khawhmi si. Umzia cu khakhan si cun atu i coalition bantuk phun party sawm cop in cozah kha dirh khawh a si kho ve. Cun NLD hi tutan ah hin kan ruah bantuk in vote tlawmte lawng an hmuh sual si ahcun a duh lo zong duh lo zong ah ai ralrin deuh si cun atu party dang i sawm in cozah kha tlawmpal midang tlawmpal te van sawm in a tlin khawhnak men ding in cozah zong a form mi ṭhiamṭhiam si. A zei lam paoh in tutan ah hin NLD nih cozah hi a ser lai ti cu ka zumh. Cun kan ram sining in atu tiang ka hmuh ning ah keimah zong nih NLD nih cozah cu an ser hrim hau ti kha ka hmuh fawn kan ram pumpi ca union ca cun mu. Zeicahcun ralkap cozah cu kan theih bantukin ahohmanh nih kan zumhmi hna an si lo zumh awk zong an tlak fawn lo. Cucaah cun kannih nih ram pumpi caah thim ding kan nei lo. NLD kha union national level ahcun kan thim ding hna si ko ti kha tutan kan ram thimnak ding ah hin cun ka hmuh ding si. An ṭha cem ko lai ti kha keimah ka hmuh ding si. Si. Tutan ah hin NLD nih hin 300 hmu hna sehlaw teh a ṭhat hluttaw le au hluttaw hi ti 300 hmu hna sehlaw teh a dihlak ah 660 maw si cu todan kha makha se 664 si ru dah ka ti. I 300 hmu hna sehlaw teh president cun tling kho hnga maw? 270 hrawng 50 hmanh an hmuh ahhin president cu an tlim an thim lai ti hmanh ka zumh. Atu ka chim bantuk khan ralkap party nih hin 25% an nei ko bu ah a dangdang zeimawzat van hmu hna hmanh selaw cun a dang he an van phone ah khan mah zahnihnak 50 nak cung hi an hmu hrim lai lo ti kha zumhnak ka nei. Ka chim bantuk in atu i tlangcungmi vialte nih hin NLD nakin ralkap he ṭanṭi hi an dihlak in an duh hrim lai lo tiah ka zumh. NLD cungah an lungfah tuk i zeihmanh thim awk neih ti lo. Ah, nawlngeihnak hrimhrim kan duh ve ti sawh i an zapi te i ralkap nih an duh ning tein a pek khawh dih hna i dah vote kan thla president hi vote an pek ti ti lo ahcun NLD hi vote 200 250 hrawng a hmuh zong ah hin an tei khawh ka zum lo. President hi thim ding an tei khawh ka zum lo ti man cun. Ti sian NLD hin te tutan ah hin president hi ho thlah tang amin a tar hnga? President cun atu i a president pa hi ka zumh ko. Tu president pa hin na zumh ko ti. Atu pa hi a nolhter ka zumh. Vice president ah hin te? Vice president tu hi cu an nolh a ṭuanter ṭhan ka zum ti lo. Zeicah cun hi hi cu tlangcungmi khuai a zei kan ti lai kan tin co cu mu a vei ah mah bantukin ani ṭuan caan ani ṭuan caan ti bantuk phun in tuahmi si keimah ka zumh ning ah cun Kachin maw Sian maw ka bantuk lei Kachin lei phun hi a pek te men lai ti hi ruahnak ka nei pah. Kanmah Chinmi cu kan ṭuanter ti cu ka zum tuk lo. Sinain chim awk ṭha lo. Tampi nih tu hi kan Vice President Pu Van, Henry Van Thio hi Pi Aung San Suu Kyi nih hin pumpak in an i theithiam ngai, an rian ṭuanṭi kho ngai, an i daw ngai ti zong kha an chim tikah te minung cu chim awk ṭha lo i kan Kawlram uknak amah nawl bak hi si ko. Amah nih ṭuan si ti cun ṭuan khawh ṭhiamṭhiam si. Nain cu hlan i thil sining belte ahcun miphun kha a ruang deuh in tinak duh ahcun miphun dang hi a pek men hna lai ti kha ka hei zumh bia si. Siseh, khakha cu nationwide khi nai ngai si a kal ning kha si i state ah khan van lut ko si law Kawlram cu state tampi um caah khan kan van khar va kho ṭhu lai lo i kanmah Laimi kan si ko caah khan kanmah Chin state kong tu deuh ah khan van kal ko si law tu lio kan Chin state hi Party pathum hna an van i pawng hei ti bantuk. Tutan ah NLD zong zeiti bantuk in dak social van i ti pah. A luancia cangmi election ah khan 75% kha kan tei tiah khan Pu Zo Bawi nih khan a rak ti. I tutan hi teh Chin State ane hin CNLD maw a tei hnga NLD timi te kha nangmah na ruahnak kha va kan chim kho law. Oh, kan nih cu ramleng ummi kan si ti. Sinain atu hi bantuk i online hrawnghrang an catial ning le minung an chim cio ning hei ning i zoh ruah ahcun tuten ah hin kan chim bantuk khan tlangcung party hi anmah cio i biatak tein an ṭang cio. Cucaah cun tlangcung party kha anmah um cio an ṭhawng lai kan timi khan Chinmi zong ai tel tiah ka zumh. A bik in zei ruangah te cun NLD nih hin tu kum li chungah tlangcung mi nih kan duh ning hi a kan tuahpiak lo ngai ti kha mi tampi nih zumh a si. Tahchunhnak a bik in Thu Sik-won mu Chief Minister mah le state cio nih thim khawhnak nawl pek pei ralkap nih rem ding an ti ko ni te hna kha atu an remh duh rih lomi hi ti bantuk. Cun thil dangdang tete ah khi ta center nih nawlngeihnak a neih tuk ning mu. Atu hin a min men lawng in state ah cozah an um nain anmah nawlngeihnak taktak in an ṭuan khawhmi a tlawm ngai in hmuh a si. Cucaah cun tlangcung mi tampi nih hin atu NLD cungah an lungtling lo. Khakha cu ram kan pale tampi nih an chimmi si. Keimah zong ka ruah hrimhrim si. A sining zong si ti ka ruah. Cucaah cun atu kanmah kan Chinmi zong ah hin biatak tein atu kanmah party kha kan tlin ve hau timi kha a luh caah hin NLD nih tam cemcem hmuh men in ko lai. Asinain CNLD kan ti lai cu ti tu Chin party ah cun anmah CNDLD nih hin zatceo deng hmanh an hmuh ve lai ti ka ruah. Tahchunhnak Thantlang hna in cun pahnih tal nih hin Thantlang peng in an tlin ka zum. Cun Hakha zong hin minung pahnih hrawng an tling lai ti ka ruah. Cun Falam peng zong hin pakhat maw pahnih maw. Cun Matupi lei hi a ruah ka thei tuk lo. Anih lei hi tampak ka thei lo. Thantlang peng Hakha le vei hin minung pakhat cio cu a tlawm bik kan chuak hrim lai nain pahnih hmanh chuak lai a tlawm bik pali maw panga hi cu tutan Chin hluttaw ca hin te kanmah Chin party hin CNLD party hin an tlin hi ka zumh pah. Si CNLD kha an va tlin ko zongah khan atu CNLD an cawlcangh ning kha a lamhlat in kan hei cuanh ve tikah khan annih hi khi union level in an cawl kho tuk lo ti ko sih. State level deuh in an cawl tikah an tlangtar ah le miphun covo kan lak la ti kha si fawn. State level in cucu ai la kho tak lai maw? I union level in minung ṭhawng ngaingai an neih lo tikah hihi teh nangmah nih na hmuh ning? Khi nuhrin covo kan lak ma lak lo timi kong ah hin ti nuhrin covo cu zei si a tlangpi cu kanmah nawlngeihnak kan duhmi tuah khawhnak nawl kha si ko cu mu. Le ṭhutdan bantukin va lak i van cawi i Chin State ah van chiah kha si lem lo. A um ciami hmannak nawl neih kha si ko. Tahchunhnak kan ram ah a fawinak example cu Chin National Day hi ti usih. Chin National Day kan kan nei kan nei i holiday hmanh kan chia kho lo. Mu holiday ah zungkhar ni ah kan hman kan chia kho rih lo cu. Cun kan tuah tikah khin a ni thengmang hmanh kan tuah lo khe kan duh ning program zong kan tuah kho lo. Tahchunhnak Thantlang hna mu program hman kha cunglei nih tuahnak in kan hman. Kha kha tlawm a vei ah example a mu. Le kha bantuk a si tikah khin keimah nih cun covo timi kha kha bantuk te hna kha covo kha si ko. Tahchunhnak ah va hmun le hma te hna mu. Atu khi nawlngeihnak kan nei lo cu. Khi vialte khi a ngai tu cu kanmah nih nawlngeihnak kan nei lairel khawhnak kan neih ding si. Kha kha pawl khan covo kan timi cu si ko. Kha kha kan doh hna hau cu atu ah atu ah hin NLD cozah tangtang ṭhiamṭhiam ah ti Mandalay tain te hna Rangoon te hna i Chief Minister pawl ti anmah region cozah nih nawlngeihnak han central cozah an ti hna lo an duh tawk an el hna i rian tampi ṭuan kho ko cu. Sinain Chin Chin cozah cu zeiruang dah kan ra a chiat maw? Zeiruang dah Mandalay bantukin an tuah khawhmi kan tuah ve lo kan khat ko cu teh kan nawlngeihnak atu 2008 constitution tangah cun region mu ṭan le pin pawl kha nawlngeihnak an kan pekmi khat cu sinain anmah le kawl kawl cu an ngam deuh tikah thil tampi kha an ṭuan khawhmi tam deuh cucu kan nih tlangcungmi kan si tikah khakha ka ti duhmi cu kha bantuk nawlngeihnak te kha nuhrin covo kan timi cu si ko a dang covo timi kha a catlap in maw a vei in va cawi i van lak va chuh ding timi kha si lem lo kan ngeih ciami hman khawhnak nawl tam voi khat te zong a zapi zong kan nei la tu i federal self determination kan timi kha si ko kha kha zeitluk in dah voi khat self determination kan ti zong ah hin ti zakhat ah zakhat timi hi khuazei ram ah har ngai cu sinain kan hmuh khawh zatmi kan hman khawh lengmang mi nuhrin covo kan lak khawh zatmi te kha biapi tuk mi ka ruah ko tahchunhnak ah 261 cu zong cu nuhrin covo pakhat si cu an kan pek khawhmi kan pe duh rih lo caw anmah nih bawl pakhat ah sio rawl an hman i USDP an ti thul te hen kan ti ngai tak cun mi hi kanmah nih kan hman khawh lo tikah tlangcung mi a tuar rih ah kan si cu khakha bantuk te hna kha nuhrin covo ti si ko le nuhrin covo timi kha phun tampi khin kan chim tikah a va lak har ngaimi van va chuh hna i anmah sin va lak bak i van cawi i ding kha si lo kan sin ummi te kan hman khawh lomi tu kha si ko ti kha keimah ka phun si cucu ral ṭha deuh in ngam deuh in thil thei deuh in central cozah kan hal thiam kan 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 nawr ngam hna cun tam deuh kan hmuh hrim ko lai ti ka zumhnak ka ngei. Tahchunhnak ah hung ngai lio ah ralkap si a ral ṭha rian tampi ṭuan khawh cu zeicah cun cunglei kha a ṭih tuk hna lo. Cun amah chung lila zong ah rian a fial tik hna vuanci pawl hna kha a duh tawk rian a fial khawh hna ti kha a si. Rian ṭuan khawhnak mu ka hei ci duhmi cu kha cu cu nih a langhtermi cu zia ralṭhat pe ho ko he chim ngam pe ho he nawl ngam pe herh ve he kanmah kan nuhrin covo laknak dingah ralṭhat pe zong a hauh ve hi thil theih zong pe hauh hi ti kha keimah ka hmuhning si cu ahcun atu tiang ah hin cucu kanmah Chin cozah maw kan parliament pe pawl ti hlut pawl nih te aho party si pek ah USDP si zongah NLD pa hlut an si zongah kanmah Chin issue hi cunglei ah kan duhning kan hman khawh dingmi hi an hal ngam na lo an hmang ngam lo ti kha keimah ka hmuhning si cucu kan nuhrin covo kan hman khawh lonak ruang si te ka ruah ko. Si. Van hal ta ka duhmi cu vawleicung ram pumpi kan zoh tikah miphun party ti hi cu a um lo bantuk a si. American ah miphun party um lo, black party um bak lo. Spanish a million people um ko nain Spanish party um bak lo. Black pa black hi 15% atu black and white, black and Latino Kha ka pia hi van pawng la bang ah han cun 18% hrawng hi America nan um. Khan hna zong nih khan party han dir lo. Mirang hi majority si le Mirang zong nih an dir lo. Laitlang ah hin Tayinta party si i miphun kan kal fawn. Khat lei ah Lennakan party an um fawn. Hi zawn ah hin te zeidah na hmuning si? Si makha kha ai dannak cu ti American cu state in kal i a miphun in ai dangmi si lo cu. Mirang kha state dang cio cio an nei sawh i si. Miphun khat dih si. Kha state chungah khan miphun dang te kha an um cio ve hna. An vai fonh caah si. Le kanmah bantukin Taingyinta timi a hlan bantukin ramdang te neimi kha kan rak si an si lo American cu. State kha sawng an ṭhen duhsah tein van kar i a state khan ṭhen sawh ruangah an si. A miphun an rak si lo. Kannih cu miphun bak pakhat kan si cu. Kawl he kan i fonh caah kha ai dang. Cucaah cun atu India te hna zong kan si fawn. India te hna zong kan Mizoram state in nei khi mu. Assam state ti bantuk khan nei dih. Le kanmah zong kha kha American he a khah lonak cu miphun pakhat kan si lo cu. Ani Mirang zan khat dih kharang chung khan an vai cawh caah khan kha bantuk kha kan si. Le tahchunhnak ah Chin ram ah khin pakhat miphun nak rak um selaw party a dirh ve hlei lai lo. Kanmah Chin nih a dirhmi kha ai tel ve ko lai. Kha bantuk na khan a kalpi. Cucaah cun zei ruang ah dah hi miphun party an neih lo timi kha kan i dang tuk. Cun hmailei ah cun kan ram hi federal uknak taktak kan neih si ahcun atu bantukin atu ah republic le tu NLD ti bantuk mu khi ni nih khan tampi cu a kan hlenh khawh te men ko lai. Sinain atu cu kan right kha zakhat ah zakhat kan pek rih lo caah kan i fonh kho lo, kan i zum rih lo, a fel rih lo. Cucu kanmah tein kan dir i hihi kan covo timi kha kan faih kan nawr rih hau ko timi kha an cah si. Tha tein kan democracy uknak le self democracy mu federal democracy taktak in uknak hi hmang ko cang usih law ram pumpi hi atu US bantukin kan hman caan te ko lai. Tumi vei zong khan cu te cu a kan donnak si tiah ka ruah. Kan uknak a fel hlan rih lo hi cu atu i phunghrampi an rem hlan lo le atu lobang cu an rem lo ahhin cun kan fonh khawhnak lam har ngai kan zum rih lo cu. Nawl tu an kan pek lo cu. Tahchunhnak NLD nih hin American bantuk hna hin nawlngeihnak state te kan pe selaw NLD kan fun dih ko lai. Chin party zong dir tak lo men lai. Le atu cu kha si lo. NL nih Kawl nih hin Kawl an sinak te kha miphun tlangcungmi thleidannak an kan neihmi kha a khuanaji kha anmah tluk in an kan pek duh lonak a tlau hrim lo. An ka an chim nain a tak an tuah lomi tam tuk um rih. Cu te cu kan dannak si. Tiah keimah ka hmuh ning si. Si atu peace process ah hin te zeitindah atu lio Kawlram i cozah a tlaitu NLD nih hin te khi tlangcungmi Lennetkain pawl le anmah cozah kha an i chawnh tikah khan hi zawn ah hin teh party pawl hi teh zeiti lei in thla i tel ve hna sehlaw a lam um hnga silo si le annih hi teh kha bantuk zawn ah khan teh i tel awk ṭha maw timi kha va kan na kan chim kho hnga maw? Si atu peace process NCA an timi ah hin te atu an kalpi mi cu tripartite an ti le lungthum lungthu pathum khan in te ralkap atu i cozah le cun hriamtlai pawl kan ti lai ti miphun pawl kha an i tonmi si. Hi kong ah hin kannih cu a chung in thil theimi kan si lo tiah ti peace process kong te hna hi cu tampi chim awk ka nei tuk lo. Asinain Dr. Lian Hmung Sakhong ka tu kan pa le an chim tawnmi cu atu ah peace process ah hin cozah lei in party lei in miphun lei in aiawhtu kha kal ding si nain sinain NLD na tin tikah party in a tling lomi paoh cu tel tel khawh si lo ti kha man tikah Chinmi pakhat man tel khawh lo. Khakha Dr. Lian Hmung zong a chimmi cu hi bantuk peace talk hin a chung lei in te kanmah miphun zong um ve selaw kan i a leng lei selaw hi i chim ton selaw tampi san a tlai lai kan hmual zong a nei deuh lai ti kha a chim i khakha ka zumh. Le kei nih cun thil tampi chim awk le sinain Dr. Lian Hmung a chimmi hi ka zumh i a chung lei in a rak dirpi ve tu a rak aupi ve tu a rak chimkem ve tu a lenglei zong nih chim ve i khati an bawm ah hin cun san a tai deuh hrim ko lai ti hi keimah nih ka zumh ve ko. Sin nangmah pumpak i kanmah chung biaruahnak kha va si ko i te nangmah pumpak khan kanmah Chin State ah hin te kanmah CNLD hi nih hin majority tling hna sehlaw kanmah khi state caah cun a ṭha bik ko lai tiah maw na ruah silo sile national party nih hin dah majority la hna sehlaw hote state ta paoh ah khi zei kan te la rualnak khi i rualrem i rualnak kan ti lai cu khi benefit kong zong ah kha zawn te kha khuazei deuh nih hin dah Chin state ah hin power la seh ti kha na duh? Si atu cu kan theih bantukin atu 2008 upade tang ah cun te Chief Minister cu President nih appoint tuah dingmi kha si. Amah nih siseh timi a confirm dingmi kha si te. Cucaah cun state ahcun tahchunhnak ah CNLD kha an dihlak hmanh an tling hna selaw center ah annih cu ahohmanh he union tiang national level ah party neimi si lo caah Chin state ah zeitik hmanh Chief Minister an si kho lai lo timi kha fiang. Asinain NLD hna dah vote tlawm tuk lawng an hmuh i president thim khawhnak ding ah a sawm ve hna i cu kan vei lai ti bantuk i i chawnhbiaknak an nei dah ti lo cun Chief Minister ṭuan khawhnak ding lam an nei lo. Cucaah cun atu kan chim bantuk khan atu caan ah hin cun hi phunghram pi tang ah hin cun CNLD kha an tlin dih zong cozah ser kho cu an si lo ti kha cu a fiang. Asi cucaah cun NLD cu pali an si zong ah cozah an ser lai. Zeicahtiah center ah an tling dingmi a si ti kha kan chim caah panga an si zong ah an si lai. Cucaah cun annih cu cozah ser ding an si ko caah hin kan Chin state ah hin cun atu i a ṭeihkhan party kan ti lai cu ti opposition party hi minung an um ve hrim hau timi ka duhmi si. Cozah an va ser timi kha cu an ser kho lo hrim ca khan chim awk um lo. Sinain hi cozah chungah hin hluttaw ah hin opposition party in a tlawm bik pali panga ta cu ṭhu ve hrim hna seh ti kha keimah ka hmuh ning si. Zeicahtiah cun democracy ram ah cun opposition party timi le pressure group kan ti a lenglei zong siseh student union te pawl cozah pressure a petu tam deuh a um paoh le a ṭhawng deuh nih poah cozah a ṭhawng ve. Cozah zong a dingfel. Cozah zong ai ralring. Cucu kan theih ve ka mah kha vawleicung tuanbia a kalmi si. Cucaah cun kanmah Chinmi zong hi Chin state zong ah kan cozah hi ṭhawng deuh seh, fel deuh seh, ṭha deuh seh kan ti duh si ahcun a ṭeihkhan party a bik in kanmah Chinmi party chung in te a fitmi minung hi pali panga an tlin ve ahcun tampi a dang ko lai. Anmah nih a zeidah khi upadi thlennak maw an tuah khawh timi kha si lo. Sinain kan ram chungah a herhmi kha tampi cozah rianṭuan ding zong zoh hau ve. Cun anmah zong nih a herhnak rian kha an phawt cio kha kha an ṭuan ahcun kan hma a kal deuh hrim lai ti ka ruah. Cun kanmah le atu i NLD zong cu kanmah miphun si ve, Chinmi si ve ko cu mu. CNLD zong kanmah miphun si. Kan ram ca ṭhatnak taktak an tuah si ahcun party dangdang si hmanh selaw rian an ṭuanṭi khawh ding si. A caan ah an do lai, a ṭuanṭinak um lai. Cucaah hihi an hmunkhat i an ṭuan an i tel ve mi kha NLD ca a dawntu si hrim lai lo. A ṭhatnak tu a si ko lai ti ka ruah cak cu CNLD zong hi a si khawh lo cu panga paruk zong tling hna ti kha keimah cu ka duh ngai ka duh piak ngai na a fel mi cu mu a fel lo mi cu ka ti ve lo a fel mi a fit mi hi cu an tin ve hrim hau an tin ahcun ṭha tuk lai ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Si center cozah kha cu atu i NLD maw USDP maw khakha center cozah an si ko caah khan anmah pahnih kha pakhat khat kha ai tei ding kha a tlaitu ding kha an si ko caah te kha hna nih hin teh atu lio i kan Laitlang kan Chin State hi cu hlan an ṭhanchotermi zong cu tampi kan hmuh. I hi ahhin central cozah nih hin kan Chin State caah hin a zei bik khi dah khi hong kan tuahpiak selaw ṭhanchonak ca dingah zeidah kan hlawk bik hnga tiah na ruahmi si? Si, pakhat te na ti caah te atu ah development tampi kan herh infrastructure te hna mu electric ti bantuk thil tampi cu a herh tuk basic a herh taktak mi cu si ko. Sinain cu nakin Laimi nih atu i kan herh taktak rua te ka ruahmi cu education kong hi si. Education kong ah atu ah Thlantlang te hna zei caan ah cun tanghra awng lo a awngmi pakhat hmanh kan um lo caan um te. Hakha peng zong siseh tanghra awngmi kan hei tlawm ning. I khakha kan education system hi an kan thlen piak lo ahcun zeitluk i cathiam kan neih zong ah mifim taktak a chuakmi kan tlawm tuk lai. Atu system ning cun te. Sana tu cu thlen an tim cang ti zong kha avan kan theih pai a ṭha ngai. Ti pakhatnak ah atu Mizoram khi India an system khi ka uar ngai. Atu an education system khi atu i ethnic pawl te state pawl Mizoram hei ti bantuk Manipur Naga ti pawl khi quota an pek hna. Doctor cawn khawhnak MBBS cawn khawhnak cu cu quota cu zat cun an nei lai timi kha um. Kha bantuk khan nei. Le atu i center nih examination tin hai ti anmah Mizoram board nih conduct khawhnak nawl an nei. Le atu ah cunglei bak in tanghra on tanghra caminpuai tin hai ti Rengkun bak i question vai i a phitnak mark check piak i kha bantuk in mark i an kan cuai an kan thlai peng ahcun zeitik hmanh ah Kawl kha kan nih kan tluk khawhnak dah ding lo. Kan compete khawhnak ding miphunpi zong an si tangka an siseh kan sianginn kainak an a dang tuk. Zeitik hmanh ah atu i Rengkun i education an sermi i hmunkhat i an kan cawnter peng ahcun zeitik hmanh ah anmah tlung kan tuah kho lo. Mah cu ahcun a bik in tlangcung mi hna caah hin lam a dang tein an kan pek piak. Atu i system a si hmanh ah MMBB, MBSS Doctor kan kho ding ah cu minung Chinpi caah cuan sala kum khat caah nak ve ta tu tahchunhnak ah Kachin ca sala ti bantuk kha India bantuk an chiah ve si cun khakha tampi doctor a ṭuan khomi a lut khomi kan um lai. I tu cu kan thiam le thiam lo thei lo kan lam a pit cu. A thiammi zong kan lam pin zeiti hmanh kha lam a kal kho ti lo. Cucaah cun hi education hi an thlen ahcun kanmah state te nih tahchunhnak ah atu kan thim bantukin tanghra tiang hna ṭha tein examination board tiang hna ai ser khomi ai uk khomi kan si ahcun hi nih hin tampi kan thlen lai. Cucun education system hi a rannak in Kawlram nih an kan thlenpiak kanmah tein hihi quota te hna zong an kan tuahpiak khawh ahcun hihi kan caah cun kan nih Laimi cu cun fimthiamnak he biapi ko kan kan ram ah thil chuakmi tampi kan nei lo. Tu ah thil tampi a um rih lo. Sinain education lei hi patak te kan ṭhancho si ahcun hihi kan miphun caah kan ṭhawnnak bik si te ko lai ti keimah nih cun zumhnak ka ngei. Si kan biaruahnak zong sau i a donghnak bik lei ah party khat cu khatlei khatlei kha thil si lo ning zong in i uaiphan le i thangchiat le a lam kip khan mi midang mipi nih khan zoom hna hlah seh ti bantuk kha chim cio kha si ko. American zong kha ka vawlei cung paoh kha si ko caah khan ti. Atu lio ah Pu No Tham Pu Pu No Than Kap hi atu ah hin ai zuam ve. Ai zuam ve tikah anih hi a tling lai i CNLD hi majority si a tling lai i amah nih hin zei kan ti la Chief Minister hna zong a ṭuan lai i cucun Thlantlang Hakha zong kha Hakha zong hi capital in hmundang hmundang ah a ṭhial lai ti kha minung tampi nih minung a cheu nih khan an phan mi um. Makha zawn te kha te zein thlennak man na hmuh ning si? Tuan deuh kan chim bantuk khan te atu i phunghrampi 2008 upade tang ah hin cun atu i tlangcung party miphun party kha cu chief minister an ṭuan khawhnak cozah an ser khawhnak lam kha cu um lo kan ti kha te. Asinain lam khomi ka ti bantuk timi cu atu tahchunhnak ah NLD hna kha tlawm tuk lawng an hmu i anmah lawng in president thim kho lo ding an si caah tu i tlangcung party party dang kha ai sawm hna i kha nan kan vote pi si ahcun ti bantuk kan vei lai, chief minister hna ṭuan lai ti an ti dah ti lo ahcun chief minister kha cu a ṭuan kho lo ti kha a fiang. CNLD a tlin ko zong ah te ve ah Pi ne hlut rawi a tlin ko hmanh ah Chief Minister cu a si kho lo hrim ti kha keimah nih cun ka zumh. Sinain NLD nih kha bantuk i an ti sual a si a va si sual ahcun ti lawng kha a ummi si a si zong ka zum fawn lo. Cun pahnihnak ah hei si ko hmanh sela ti tahchunhnak ah NLD nih Chief Minister zong cu hei pe hna sela capital hi a ṭhial lai maw? Cu zong cu a si kho ah ti ka ruat lo. Cun capital timi cu atu ah pa ve ah state house te hna mu assembly house te hna kan nei cang, court te hna bidung tam tuk um cang, a hmunhma zong um seh. Hlan lio ah hihi vei ah kanmah le kanmah kelheng kan i phelh i kanmah kanmah kan thazaang kan i derternak cu atu a si lo tukmi, a herh lo tukmi holh i cu hi ti bantuk khuapi thil ṭhan ning ti bantuk i ṭhihpheihnak hi hlan lio pakhat le pakhat i donak a rak si. Atu ah hi kan hman awk si ti lo. Atu zong hi kan hmannak ruang cu na chim bantuk khan te a taktak si la ti hi an zum ve hlei lo. Asinain party hi mipi nih zum hna hlah selaw, vote hna hlah seh, tei hna hlah, ong cakcak hna hlah ti kha si ko. A fawinak cun ti. Hihi cu pumpak in tling ko hna hlah seh ti ve hriamnam sawh si. A si kho lomi thil si ti kha keimah nih cu ka hmuh. A donghnak te pakhat chim ka herhmi cu atu Kawlram pumpi thimnak hin keimah nih cun si kho seh ti ka duh te chim ka duh. Cucu a si tiah cun atu kan chim bantuk atu ning hin cun tlangcung party mah le miphun party zeitin hmanh in kanmah kan state kan hmunhma le vei zong ah cozah ser kho kan si lo. Cucaah cozah kan ser khawhnak a lam te tu cu tu i national party pawl te NLD an si pek, ralkap le USDP party an si pek anmah lawng in president thim kho lo ding hin vote hi hmu ve hna seh. Tlangcung kan vote hi a tam tuk cu. Kanmah lo in president thim kho lo kan si cu. Kan vote hi kanmah nih hmu cio dih usih law kanmah he i bawm lo cun vai ah president thim kho ding a si lo. Kanmah nih kan bawmmi paoh president thim kho ding an si. Kha bantuk khan kei nih cun NLD zong nih hin a zatawk hmu selaw tlangcung mi nih hin tam deuh hmu selaw kha tikah hin kanmah tlangcung mi kha sawm in NLD zong kan ṭangṭi lai tiin cozah hi center ah anmah nih hmang ko hna sawm ve hna selaw state zong ah hin a herh ahcun vei ah miphun party an ṭhawnnak ahcun anmah hi kan cozah dirhṭi hna selaw ti khan ṭuanṭi selaw ti kha ka duh. Atu cu ka poi ngai ti ka ruahmi cu Chinpi nih a chim ko si ti state dang cu ka thei lo. NLD le CNL tu hi fak deuh in kan do i NLD le USDP hnu ai do lomi an lo. Cun CNLD zong USDP ai do lomi kan lo. Politic ahcun a phung cu a va si ko nain atu dirhmun ah cun ralkap hi do kan domi hna si cu. Ralkap i dawh kan tlaitu an si rih cu ralkap a thlennak ding hi focus kan tuah ngai hau. Cu lio ah NLD zong nih hin khati ti pek ah atu hi NLD zong ai pal ve nak cu kan ṭhawng ko kanmah tein kan dir kho ti phun in tlangcung mi kha zei rel lo tuk in a duhmi kha a kan tuahpiak ve lo tikah tlangcung mi zong an thinhan ve tikah tampi USDP nih zong a kal kho. Politic ah cun permanent enemy um enemy um lo kan ti kha ral zungzal ral um lo. Du power duh ahcun hmailei ah ai fonh kho peng ding si. Cucun NLD zong nih hihi tlangcung mi hna a ṭuanpi zia le duhnak hi a tuahpiak deuh lo si ahcun nikhat khat next time ah hin cun tutan ah hin NLD nih tahchunhnak ah state ah party tling hna selaw cozah a pek duh lo an duh ning a tuah lo si ahcun 2025 ah hin cun ralkap he zong hin an ṭuan dih te kho mi ti ka zumhnak ka nei. Cucaah cun keimah ka duh ning cun hohmanh party hi NLD pek UNDP pek anmah lawng bak cozah president thim kho ding hin ting vei ah vote hmu hna selaw tlangcung i tampi hmu selaw kanmah hin a fonh tein coka ser hna ti ka duh cemmi si. Cucu kanmah nih atu i 2008 upade tang ah cun cozah ah nawlngeihnak kan neih khawhnak lam pakhat te kha a ummi si tu ah te ka ruah ti man. Si tling ngai in tu bantuk in caan na kan pek i kan biahalnak na kan leh ca khan na lawm ti kha van chim ka duh. Si tampi ka lawm keimah zong. Ka lawm.